האלט מען די משנה דף י"א עמוד ב', הקומץ את המנחה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש ליכט sponsor רבי אלי קרויטל נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון ברבי אליהו חיים עליו השלום. די תורה האט באשטימט מנחות, איז דא א certain זמן, א certain פלאץ ווי מען דארף עס מקריב זיין, אזוי ווי א קרבן פון א בהמה ווערט פסול אויב מען טוט איינע פון די main פיר עבודות, די שעכטן, מקבל זיין די בלוט, אדער פירן די בלוט צו די מזבח, אדער די actual שפריצן אויף די מזבח, מיט א כוונה, אדער עס צו עסן חוץ לזמנו אדער חוץ למקומו, ווערט עס פסול. ביי חוץ לזמנו הייסט עס פיגול און ס'דא א איסור כרת. די זעלבע זאך מיט די קרבן מנחה, טאמער האט אינזין געהאט ביי די פיר עבודות וואס זענען similar צו די בהמה, די קמיצה עט זיין אזוי ווי די שחיטה, די לייגן די קומץ אין די כלי שרת עט זיין אזוי ווי די קבלה, די הולכת הקומץ עט זיין אזוי ווי די ברענגען די בלוט צו די מזבח, און מקטיר זיין די קומץ אזוי ווי מקטיר זיין די בהמה אויף די מזבח. די זעלבע וועג אויב האט אינזין געהאט שלעכטע מחשבות עט עס פסל'ן די קרבן. זאגט די משנה, הקומץ את המנחה, איינער מאכט קמיצה פאר די מנחה, לאכול שיריה בחוץ, ער גייט עסן די שיריים אינדרויסן פון די עזרה, אוי נישט די גאנצע, אפילו נאר כזית משיריה בחוץ, אפילו נאר איין כזית, אדער להקטיר קומצה בחוץ, מקטיר צו זיין, נישט צו עסן, אבער מקטיר זיין די קומץ אינדרויסן, בחוץ, או א כזית מקומצה בחוץ, נאר א כזית, או להקטיר לבונתה בחוץ, נאר די בשמים אינדרויסן, פסול איז עס פסול מען טאר עס נישט מקריב זיין און טאמער האט ער עובר געווען טאר מען עס נישט עסן, אבער חוץ למקומו ואין בו כרת, ס'איז נישטא אויף דעם א איסור כרת, ס'איז פסול, it's terrible, קען זיין ער באקומט מלקות אויף דעם, אבער קיין כרת איז נישטא. אבער טאמער האט ער אינזין געהאט לאכול שיריה למחר, אויף די מארגענדיגע צייט, אין other words עס איז א זמן פראבלעם, או כזית משיריה למחר, נאר א כזית אויף מארגן, להקטיר קומצה למחר, מקטיר זיין די קומץ אויף מארגן, או כזית מקומצה למחר, אפילו נאר א כזית אויף מארגן, או להקטיר לבונה למחר, מקטיר צו זיין די בשמים אויף מארגן, י"ב עמוד א', ביי די אלע פעלער, דאס איז שוין considered פיגול וחייבין עליו כרת, גייט מען זיין חייב כרת ווייל חוץ לזמנו איז מען חייב כרת. זה הכלל. כל הקומץ, anybody וואס מאכט די קמיצה, או נותן בכלי, ער לייגט עס אריין אין די כלי, די קבלה, אדער המוליך, ער פירט עס צו די מזבח, אדער המקטיר, ער איז עס מקטיר אויף די מזבח, געטון איינע פון די פיר main עבודות פון די מנחה, לאכול דבר שדרכו לאכול, צו עסן די שיריים אינדרויסן פון פלאץ אדער אינדרויסן פון די זמן, און להקטיר אדער מקטיר צו זיין, דבר שדרכו להקטיר, א זאך וואס מען געווענליך איז מען מקטיר אויף די מזבח, די קמיצה אדער די בשמים, אינדרויסן פון פלאץ אדער דרויסן פון זמן, איז ווענדט זיך אזוי. חוץ למקומו האט מען די מחשבה געווען אינדרויסן פון די זמן פון די פלאץ פסול איז עס פסול אבער עס איז נישטא קיין ואין בו כרת, טאמער עס איז געווען חוץ לזמנו פיגול וחייבין עליו כרת ובלבד שיקריב המתיר כמצוותו, in other words this should be the only technical issue וואס איז דא מיט די קרבן, everything else was done according to code, דעמאלס איז דא א איסור כרת אויף חוץ לזמנו, באט אויב איז דא any אנדערע issue combined מיט די חוץ לזמנו איז שוין נישטא קיין איסור כרת. איז די משנה מסביר, כיצד קרב המתיר כמצוותו, if this sounds familiar, אונז האבן געהאט ממש א copy paste אין מסכת זבחים לגבי די בהמות, so כיצד קרב המתיר כמצוותו, עס זאל הייסן א מחשבת פיגול און מען זאל זיין חייב כרת, אז קמץ בשתיקה, די קמיצה האט ער געמאכט without any official מחשבה פון א מחשבת פסול, און נאכדעם נתן בכלי, ער האט עס אריינגעלייגט אין די כלי, והוליך, ער האט עס געפירט, והקטיר און ער האט עס מקטיר געווען די דריי עבודות מיט א מחשבה any of them חוץ לזמנו. אז ער גייט עס טון אינדרויסן פון די זמן אדער עסן אינדרויסן פון די צייט, או שקמץ מיט א מחשבה מחוץ לזמנו, אבער אין די אנדערע חלקים נתן בכלי והוליך והקטיר בשתיקה אן א מחשבת פסול, אדער שקמץ ונתן בכלי, ער האט געמאכט די קמיצה און עס אריינגעלייגט אין די כלי והוליך והקטיר און חוץ לזמן, די אלע זאכן אלע פיר געווען מיט א מחשבה מחוץ לזמנו, זהו שקרב המתיר כמצוותו, everything was done according to code און חוץ פון די פראבלעם פון חוץ לזמנו, ממילא גייט מען זיין חייב כרת אויפן עסן. כיצד לא קרב המתיר כמצוותו, וויאזוי איז שייך אז מחשבת פיגול shouldn't be in effect ווייל ס'דא א צווייטע פראבלעם, קמץ אויב האט אינזין געהאט די מנחה מיט א מחשבה חוץ מיט א מחשבה פון חוץ למקומו, נתן בכלי והוליך והקטיר חוץ לזמנו, in other words there was another issue, די חוץ למקומו האט גע איז געווען involved אין די picture אויסער די חוץ לזמנו, או שקמץ חוץ לזמנו, און נתן בכלי והוליך והקטיר חוץ למקומו, again ס'דא צוויי parties דא involved, חוץ לזמנו plus חוץ למקומו, או שקמץ ונתן בכלי והוליך והקטיר חוץ למקומו, די אלע זאכן איז געווען, ער האט נישט געטון, די rest האט ער געטון מיט די חוץ לזמנו, זהו שלא קרב המתיר כמצוותו, ווייל דא האסטו צוויי אישוס, צוויי פסולים, דאס הייסט נישט פיגול, פיגול מוז זיין פיגול and only פיגול, מען האט עס גערופן דעמאלס pure פיגול, nothing else involved, דעמאלס איז דא א איסור כרת, if there is any other problem, any other פסול, איז נישטא קיין כרת. מנחת חוטא מנחת קנאות שקמצן שלא לשמן, א מנחת חוטא אדער מנחת קנאות וואס האט געמאכט קמיצה שלא לשמן. סאו אונז האבן געלערנט אנהייב פון די מסכתא איז געשטאנען אז אויב מען האט געמאכט קמיצה אדער איינע פון די אנדערע פיר עבודות שלא לשמן פאר א צווייטע קרבן מנחה חוץ פון דעם וואס מען האט עס מקדיש געווען איז עס כשר נאר די בעל הבית האט נישט יוצא געווען ער דארף ברענגען א צווייטע קרבן. די exception to the rule was א מנחת חוטא א בעל עבירה אדער מנחת קנאות פון א סוטה וואס דאס ווערט פסול מיט סאך א גרינגערע פסולים, אפילו ער האט נישט אינזין געהאט גארנישט, קיין שלעכטע חוץ לזמנו איז עס שוין פסול, היות די מנחת חוטא און מנחת קנאות ווערן פסול מיט א שלא לשמה מחשבה, פאלט שוין אוועק די איסור כרת פון פיגול, ווייל again ס'איז נישט קיין pure פיגול ביי די קרבנות ממילא העט מען נישט זיין חייב כרת. סאו נתן בכלי והוליך והקטיר, ער האט אריינגעלייגט די קמיצה אין די כלי און ער האט עס געפירט צו די מזבח, ער האט עס מקטיר געווען חוץ לזמנו, או שקמץ חוץ לזמנו, און נתן בכלי והוליך והקטיר שלא לשמן, או שקמץ ונתן בכלי והוליך והקטיר שלא לשמן, האט אלע געטון שלא לשמן, פאר א צווייטע קרבן, און די אנדערע עבודות האט ער געטון חוץ לזמנו, זה שלא קרב המתיר כמצוותו, ווייל ס'דא נאך א פסול, ממילא הייסט עס נישט קיין פיגול. טאמער האט אינזין געהאט אלע פון די פיר, איינע פון any פון די פיר עבודות, לאכול כזית בחוץ, צו עסן איין כזית אינדרויסן, plus כזית למחר, א כזית חוץ פון לזמנו, ס'האט געטון ביידע, סיי חוץ לזמנו סיי חוץ למקומו, אדער כזית למחר, די ערשטע כזית זאל זיין מארגן, די צווייטע כזית בחוץ, אינדרויסן פון די ריכטיגע פלאץ, אדער כחצי זית בחוץ, כחצי זית למחר combined איסור, האלב און האלב, כחצי זית למחר אדער כחצי זית בחוץ, פסול איז עס פסול ואין בו כרת ווייל again ס'איז נישט קיין pure פיגול. אמר רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט נישט אלעמאל גייט א שלעכטע מחשבה cancel ן און void ן די איסור פון פיגול, נאר וואס דען זה הכלל, it depends who's on base first, אם מחשבת הזמן קדמה למחשבת המקום, טאמער איז קודם געווען די פראבלעם פון זמן פאר די פראבלעם חוץ למקומו, אויב אזוי וואס האט חל געווען ערשט? די פיגול, אויב אזוי וחייבין עליו כרת, I don't care וואס דו טוסט שפעטער, ס'איז געווען א איסור פיגול ביסטו שוין חייב. מה שאין כן פארקערט, מחשבת המקום קדמה למחשבת הזמן, טאמער ס'איז קודם געווען די פראבלעם פון פלאץ, וואס איז נישטא קיין איסור כרת, און נאכדעם געווען די מחשבת הזמן, איז פסול ואין בו כרת. וחכמים אומרים זה וזה פסול ואין בו כרת, ווייל ס'דא any פון די צוויי, ס'איז נישט קיין חילוק וועלכע געווען ערשט, טאמער ס'דא נאך איסור involved איז עס שוין אסור, פארוואס שרייבט מען איבער די שיטת חכמים, נאר צו זאגן אז אזוי איז די הלכה ווייל בעצם האט מען עס שוין געלערנט אין די רישא פון די משנה. ביי די מכה פון חושך אין די פרשה שטייט לא ראו איש את אחיו ולא קמו איש מתחתיו שלושת ימים, שטייט אין ספרי חסידות אז די חושך, די lowest level, די שטערקסטע חושך וואס קען נאר זיין, איז ווען א איד זעט א צווייטע חבר מוטשעט זיך מיט עפעס און ס'גייט אים נישט אן וואס געשען ביי די חבר, ער איז busy מיט זיך אליינס, he couldn't care less וואס טוט זיך ביים חבר. שטייט דא אין פסוק ולא ראו איש את אחיו, אויב א מענטש מאכט זיך נישט צו טון, ער זעט נישט ווי זיין חבר מוטשעט זיך, ולא קמו איש מתחתיו, איז נישט שייך ארויפצוקריכן די לייטער, ארויפצוגיין על הסולם העולה בית קל אין עבודת השם. די יסוד, די ערשטע זאך איז זיך צו זארגן וועגן די חבר אין רוחניות און גשמיות, און נאר דורך דעם וואס מען care ט פארן צווייטן קען מען אליינס ארויפגיין, דאס איז די ערשטע עבודה, די ערשטע יסוד אין עבודת השם, העלף א צווייטע, עסט אליינס געהאלפן ווערן חזק חזק, העלף א צווייטן, ונתחזק עסטו געהאלפן ווערן, on that note, thank you for listening, מזל טוב, מען זאל זיך טרעפן איינער ביים צווייטן א שמחת אלעמאל. שכוח. You won't be muted. יעצט האלט מען די גמרא דף י"ב עמוד א', גלייך נאך די משנה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש שליח sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. ס'האט זיך געלערנט אין די משנה, אויב איז דא any פסול חוץ פון די פיגול אליינס, ס'דארף זיין pure פיגול, anything else involved, anything חוץ פון חוץ לזמנו איז נישט חל די דין פיגול. פארוואס? ווייל ס'איז נישט געווען לא קרב המתיר כמצוותו, ס'דארף זיין completely flawless חוץ פון די issue פון פיגול. איבעיא להו האבן נייער ישיבה געפרעגט א שאלה. לדברי האומר, לויט ר' יוחנן, דף ט עמוד א', אז שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה, אז אויב ס'איז פארלוירן געווארן, ס'פעלט אביסל פון די קמיצה צווישן די הקטרה, פון ווען מ'האט עס גענומען ביז מ'האט עס מקטיר געווען, איז מקטיר קומץ אליין, קען ער נאך אלץ לייגן די קומץ אויף דעם מזבח. וקיימא לן, ס'איז געבליבן דארטן עמוד בית, אז די אותן שיריים אסורים באכילה. מיט דעם אלעם, אפילו מ'האט עס מקטיר געווען, whatever בלייבט איבער איז אסור באכילה. פארוואס? ווייל ס'דא א אינטערסאנטע blend. בדרך כלל איז די פסק כשר מיינט אינגאנצן כשר. פסול מיינט אינגאנצן פסול. דא איז דא א מציאות די קמיצה איז כשר, ס'איז ראוי להקטרה, ער האט יוצא געווען די מנחה, אבער ס'איז נאך אלץ אסור די שיריים באכילה, די שיריים זענען פסול. so מהו דתיהני עליה להו, גייט עס דען העלפן הקטרה למקבעינהו בפיגול אז ס'זאל קענען ווערן פיגול דורך חוץ לזמנו? in other words, אויב די כהן האט געמאכט די האט מקטיר געווען די קמיצה מיטן חשבון צו עסן די שיריים וואס פעלט חוץ לזמנם, איז חל אויף דעם פיגול אדער נישט? מצד אחד, ס'איז דאך מותר, ער קען דאך גיין ווייטער מקטיר זיין די קומץ, קומט אויס ער האט מקריב געווען די מתיר כמצוותו. אויב אזוי דארף חל זיין פיגול, אדער קען זיין די מנחה איז ווערט נישט נקבע בפיגול דורך די מחשבה, ווייל די שיריים איז אסור באכילה, ס'איז אזוי ווי ער איז מחשב לאכול חוץ מזמנו, א זאך וואס איז אינו ראוי לאכילה, וואס אויף דעם העלפט נישט די מחשבה אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין די משנה דא אין דף יז עמוד א' וועט מען זען נאך דערפון. נאך האבן זיי געפרעגט, ולאפקינהו, אויב מען נעמט אויב די מקטיר זיין די קומץ מיט אן א מחשבת פסול זאל העלפן אז די שיריים that's missing in action, לאפקינהו מידי מעילה זאל מען void ן מיט דעם די איסור מעילה אזוי ווי א רעגולער הקטרה, אדער קען זיין אז די הקטרה העט נישט העלפן פאר די שיריים ווייל זיי זענען אסור באכילה. so די שאלה איז צו קוק איך אויף די מקטיר זיין די קומץ איז דאס די קובע אז די קרבן איז כשר און אויב ס'איז דא מעילה אדער נישט, און היות האט מקטיר געווען די קומץ איז געטון געווארן כהלכה, גיי נאך די דין מעילה פון די מנחה, אדער קען זיין היות די שיריים איז שוין אסור באכילה, גייט נישט אוועק די קיינמאל נישט די דין מעילה און ממילא איז נאך אלץ דא א איסור מעילה. אז די גמרא גייט try ען צוצוגלייכן די שאלות צו אנדערע שאלות, און דארט זעט מען די מחלוקת פון תנאים. די שאלה דארט איז, אויב איינער האט גע'שחט'ן זיין קרבן כהלכה, און נאכדעם נעמט ער ארויס די פלייש אינדרויסן פון די עזרה, קומט אויס די בלוט איז נאך כשר, די בלוט איז נאך עומד לזריקה כדין, מה שאין כן די פלייש איז שוין פסול ווייל ס'איז יעצט ארויסגעגאנגען אינדרויסן פון די עזרה, ס'איז אסור לאכילה. די שאלה איז אויב האט ער געשפריצט די בלוט, איז די פלייש ארויסגעגאנגען מדין מעילה ווייל מ'האט שוין געשפריצט די בלוט כדין, אזוי האלט טאקע רבי עקיבא, און רבי אליעזר האלט היות די פלייש איז אסור פאר דעם באכילה בלייבט די איסור מעילה, לכאורה אונזער שאלה איז תלוי אין די מחלוקת, לויט רבי עקיבא איז די מקטיר זיין די קומץ גייט אוועקנעמען די מעילה פון די שיריים, לויט רבי אליעזר נישט. so אמר רב הונא, אפילו לרבי עקיבא דאמר וואס ער זאגט אין די משנה דף אין מעילה דף ו' עמוד ב', אז זריקה מועלת ליוצא, אז די שפריצן די בלוט אויף די מזבח גייט העלפן פאר די פלייש וואס ארויס פון די פלייש פון קדשי קדשים וואס ארויס אינדרויסן פון די עזרה פארן שפריצן אוועקצונעמען די דין מעילה even though ס'איז אסור באכילה אבער מיט דעם אלעם מקטיר זיין די קומץ גייט נישט העלפן פאר די שיריים that's missing in action. פארוואס? ווייל הני מילי, רבי עקיבא'ס ווערטער זענען געזאגט געווארן דווקא אלס א פסול וואס איז געשען וועגן יוצא, דאיתיה בעיניה, דער פלייש איז physically דא, ופסיל מחמת דבר אחר הוא, ס'איז דא א technical difficulty פארוואס ס'איז אסור, די איסור איז וועגן א outside סיבה, נישט וועגן א פגם אין דעם אליינס, פאר דעם העלפט די זריקה ס'זאל קענען ארויסנעמען די מעילה. אבל חסרון ווען ס'פעלט א שטיקעלע פלייש, די פסולא דגופא, די פסול ליגט אין די זאך אליינס, so די גמרא גלייכט צו דא די פסול פון חסרון צו די פסול פון א בעל מום, אויב אזוי וואס איז סאך הארבער, לא מהני ליה הקטרה עט הקטרה נישט העלפן אז ס'זאל קענען אוועקנעמען די דין מעילה. אמר ליה רבא האט רבא געזאגט צו רב הונא אדרבה פונקט פארקערט די פסול פון יוצא אז ס'איז ארויסגעגאנגען איז סאך הארבער ווי די פסול פון חסרון, אפילו לרבי אליעזר, אפילו לויט רבי אליעזר וואס דינגט זיך דארט מיט רבי עקיבא, ואמר ער האלט, אין זריקה מועלת ליוצא אז זריקה העט נישט העלפן פאר פלייש וואס איז ארויסגעגאנגען, ווייל מקטיר זיין די קומץ מיט דעם אלעם העט העלפן פאר שיריים וואס פעלט, ווייל הני מילי רבי אליעזר'ס ווערטער געזאגט געווארן דווקא אלס א פסול פון יוצא, דליתיה בפנים, איז שוין נישט יעצט אין די עזרה ווי מען דארף עס מקריב זיין, פארדעם קען נישט די זריקה העלפן, די distance איז שוין נישטא קיין connection פון די Bluetooth צו די צו די טעלעפאן, ס'איז שוין נישטא קיין connect, די פלייש איז אינדרויסן קען נישט די זריקה אינעווייניג העלפן פאר אים, אבל חסרון אבער א זאך וואס איז געווארן אסור וועגן ס'פעלט די שיריים פעלט יעצט דאיתיה בפנים על כל פנים ס'איז דא אין די עזרה, אויב אזוי איז עס לייכטער, מהניא להו הקטרה העט די הקטרה יא העלפן אוועקצונעמען די איסור מעילה, און די זעלבע זאך די הקטרה העט העלפן צו קובע זיין די שיריים וואס פעלט אז די איסור פיגול זאל קענען חל זיין. אמר רבא מנא אמינא לה, וויאזוי ווייס איך מיין הלכה אז מקטיר זיין די קומץ זאל העלפן פאר שיריים that went missing אז פיגול זאל נאך אלץ קענען אסר'ן און ס'זאל נאך קענען אוועק נעמען פון די דין פון מעילה, דתנן ס'האט געלערנט אין אונזער משנה, הקומץ את המנחה לאכול שיריה בחוץ, איינער מאכט קמיצה מיט א מחשבה צו עסן די שיריים אינדרויסן פון די פלאץ ווי מ'דארף עס עסן, או כזית משיריה בחוץ, אדער צוגעלייגט די ווערטער, נישט די גאנצע, אפילו א כזית איז אויך גענוג, די קרבן פסול, ס'איז נישטא קיין כרת. טאמער האט ער געטראכט צו עסן די שיריים מארגן אדער אביסל פון א כזית פון די שיריים, מקטיר צו זיין די קומץ מארגן אדער א כזית פון די קומץ מארגן, איז עס פיגול און מ'איז יא חייב כרת. ותנא רבי חייא האט רבי חייא געלערנט א ברייתא אויף דעם, הקומץ את המנחה וכו', ולא תנא, ער האט נישט צוגעלייגט די ווערטער או כזית נישט לגבי די שיריים, נישט לגבי די קומץ און נישט לגבי די פסול פון חוץ למקומו, נישט לגבי פסול פון חוץ לזמנו, פון פיגול. נאכדעם זאגט ער איז מאי טעמא לא תנא או כזית, פארוואס האט די ברייתא נישט צוגעלייגט די ווערטער אזוי ווי ביי אונזער משנה, די צווייטע חלק אדער א כזית, ער האט אינזין געהאט א שלעכטע מחשבה צו עסן די גאנצע, אדער א כזית, ער זאגט נאר די bulk, so בפשטות ווען מ'זעט אין די משנה או כזית וואלט מען געטראכט אז. די גאנצע זאך איז דא, די מחשבה פון פיגול איז אבער נאר אויף א כזית, in other words די גאנצע batter, די גאנצע קערה איז דא, די מחשבה איז געווען נאר אויף א כזית, 99% איז מיט א גוטע מחשבה, 1% איז אויף די כזית פון א מחשבת פיגול. קומט רבא, מען קען נישט זאגן אז די ווערטער או כזית מיינט דאס, ווייל אויב איז עס ריכטיג, האבן נישט קיין שום סיבה פארוואס האט רבי חייא עס אויסגעלאזט אין די ברייתא, פארוואס זאגט נישט רבי חייא די זעלבע ווערטער אין די ברייתא או כזית? פארדעם דארף ער קומען מיט א נייע פשט אין או כזית, דאס הייסט, די סיבה פארוואס ער האט נאר גערעדט נאר וועגן א וועגן איין כזית און נישט אויף די rest, ווייל די rest איז שוין נישטא, it's missing, אלעס איז פארלוירן געווארן, ס'איז איבערגעבליבן נאר א כזית. אויב אזוי פארשטייט מען שוין פארוואס רבי חייא האט אויסגעלאזט או כזית, ווייל די חשש, ער האט מורא געהאט אז אויב וועט ער שרייבן או כזית, any פלאץ אין די משנה גייט מען עס נוצן אפילו ביי די פאל ווען דער כהן טוט א עבודה פון לייגן די קומץ אין א כלי, אדער די עבודת ההולכה, אדער די עבודת הקטרה מיט א מחשבה מקטיר צו זיין מארגן, ער גייט זאגן אז הוא הדין אז ווען ס'איז או כזית פון די קומץ מארגן, in other words אלעס פעלט, ס'איז גארנישט געבליבן פון די גאנצע קומץ נאר דער כזית, און מ'גייט זאגן דאס איז פיגול און מ'איז חייב אויף דעם כרת, אבער ס'איז נישט ריכטיג, ווייל אויב ס'פעלט פון די קומץ אפילו א משהו פון די קומץ, איז עס פסול, אויב אזוי איז מען נישט חייב כרת, ווייל כדי צו זיין חייב כרת אויף פיגול, it has to be the only issue, pure פיגול, און דא איז דא א אנדערע פראבלעם ווייל רוב פון דעם פעלט. ממילא פון דעם האט רבי חייא אויסגעלאזט די גאנצע משל פון או כזית. אבער אונזער תנא וואס האט יא דערמאנט או כזית, דאס הייסט אז ס'איז געבליבן א כזית פון די שיריים, און די פסק אין די משנה געווען אז מ'איז מחייב דעם כרת מיט די מחשבה חוץ לזמנו, איז פשוט געווארן שוין נפשט געווארן די שאלה ביי שיריים שחסרו, מ'האט מקריב געווען די קומץ מיט א מחשבת חוץ לזמנו, אויף די שיריים איז די פסק אז מ'איז חייב דעם כרת even though ס'נישט ראוי לאכילה וועגן שיריים שחסרו. so מאי טעמא, מאי טעמא לא לא תנא כזית, לאו לכאורה גייט מען זאגן כגון שחסרו שיריים וקמו ליה אכזית. זאגט רבי עקיבא דבמתן כלי בהילוך ובהקטרה לא מתני ליה האט רבי חייא נישט געוואלט לערנען די ווערטער או כזית, היות האט מורא י"ב עמוד ב', היות האט מורא געהאט אז מ'גייט פארשטיין זיינע ווערטער אז אפילו ווען ס'פעלט פון די קומץ און ס'איז געבליבן ביי נאר א כזית איז נאך אלץ דא שייך פיגול, אבער דאס איז נישט לפי האמת, ווייל אויב ס'פעלט א משהו פון די קומץ איז שוין נישטא קיין פיגול, איז ממילא בשיריים נמי לא תנא האט ער אויך נישט גערעדט ביי שיריים לויט רב חייא או כזית אפילו פון די רישא, כדי די גאנצע ברייתא זאל זיך רעדן אויף די זעלבע פאל, so even though בשיריים וואלט מען יא געקענט שרייבן או כזית אז ס'איז געבליבן א כזית די rest פעלט, אבער ער האט נישט געוואלט ער האט געוואלט ס'זאל קענען שטימען מיט די גאנצע ברייתא ממילא he didn't mention it. זאגט רבא צאמצונעמען זיין פסק, קומט אויס על כל פנים אז די סיפא פון די משנה רעדט זיך לגבי די לעצטע דריי עבודות, מיט א מחשבה פון חוץ לזמנו אויף א כזית פון שיריים וואס פעלט, וקתני סיפא און ער האט געלערנט אין די סיפא פון די משנה פיגול וחייבין עליו כרת, אלמא מהניא להו הקטרה אז ס'העלפט די הקטרה פאר די שיריים שחסרו כדי ס'זאל האבן די דין פיגול און די זעלבע זאך ס'זאל קענען אוועקנעמען מדין מעילה. now לאמיר נאר געדענקן אז די גאנצע ראיה איז געבויט אויף די נייע פשט פון או כזית אז די גאנצע זאך פעלט, ס'איז געבליבן נאר א כזית. די סיבה וואס האט אונז געשטופט צו דעם מהלך, ווייל אויף א אנדערע אופן פארשטייט מען נישט פארוואס רב חייא האט נישט געלערנט די ווערטער או כזית. קומט אביי און זאגט, ס'איז נישט ריכטיג, איך האב א צווייטע פשט, נאר או כזית מיינט אזוי ווי מ'האט געלערנט ביז יעצט, אלעס איז דא. די או כזית מיינט, ער טראכט א מחשבת פיגול נאר אויף א כזית. איי פארוואס האט רבי חייא עס אויסגעלאזט? אמר ליה אביי לא, די פשט איז נישט ריכטיג, די משנה רעדט זיך נישט וועגן שיריים שחסרו, און די לשון כזית רעדט נאר וועגן א מחשבה אויף צו עסן די שיר, און ס'מיינט נישט אז די שיריים פעלט בפועל. און רבי חייא האט נישט געוואלט לערנען או כזית for other reason, ווייל הא מני ווייסט איבער וועם ס'גייט, רבי אלעזר היא ס'גייט אזוי ווי רבי אלעזר. דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה זבחים, דף קט עמוד ב', מ'רעדט דארטן וועגן די איסור מקריב צו זיין קרבנות אינדרויסן פון די עזרה, שטייט דארט אין די משנה, הקומץ, דער וואס מאכט קמיצה פון א מנחה, והלבונה, און די לבונה פון די מנחה, והקטורת פון יעדן טאג, און מנחת כהנים, און מנחת חביתין, דאס וואס דער כהן גדול ברענגט יעדן טאג, כהן מנחת כהן משיח, דאס איז די מנחת חביתין, און מנחת נסכים, און א רעגולער מנחת פון נסכים, איז דער וואס האט עס מקריב און שהקריב מאחת מהן כזית בחוץ, חייב גייט זיין חייב, פארוואס אלס העלאת חוץ ער האט עס מקריב געווען אינדרויסן. ורבי אלעזר פוטר עד שיקריב את כולו, רבי אלעזר זאגט אלעס, די גאנצע קרבן דארף זיין אינדרויסן, anything וואס מען קען מקריב זיין אינעווייניג has to be 100% outside. זעהן מיר לויט רבי אלעזר, מקטיר זיין א partial קרבן הייסט נישט מקטיר געווען אז מען זאל חייב אויף אינדרויסן. רבי חייא גייט אזוי ווי שיטת אזוי ווי שיטת רבי אלעזר און ממילא האט נישט געקענט לערנען די ברייתא או כזית, ווייל אויב ס'איז א כזית, in other words ס'פעלט א חלק דערפון, איז ער שוין נישט חייב. נאר כיוון דבקמיצה לא מתני ליה היות ביי די חלק פון קמיצה קען עס נישט שטיין או כזית, ממילא בשיריים נמי לא מתני ליה או כזית, ווייל ער וויל ס'זאל זיין מיט א סדר, whatever ס'שטייט ביי איין פאל זאל שטימען ביי די צווייטע פאל. פרעגט די גמרא אי רבי אלעזר, אויב ס'גייט אזוי ווי רבי אלעזר האי להקטיר קומצה מארגן אדער אינדרויסן, להקטיר קומצה ולבונתה מיבעי ליה, ס'דארף זיין. every part of די קרבן לויט רבי אלעזר. אויב אזוי פארוואס רעדט מען בכלל נישט פון די לבונה וואס איז אויך א ingredient פון די קרבן? דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, הקומץ ועל הלבונה פון די מנחה שהקריב את אחד מהן בחוץ, אויב האט מקריב געווען either or, אדער די קומץ אדער די לבונה אינדרויסן, חייב איז ער חייב. ורבי אלעזר פוטר עד שיקריב את שניהם, ס'דארף זיין סיי די לבונה סיי מיט די קומץ, רבי אלעזר האלט אפילו מקטיר זיין די גאנצע קומץ וועט נישט זיין גענוג, ס'מוז זיין מיט די לבונה. אויב אזוי לגבי מחשבת פיגול, אויב ער האט געטראכט נאר לגבי מקטיר זיין די קומץ מארגן, איז דאס נישט קיין מחשבה פון א פיגול שלימה ביז ער גייט אויך רעכענען די לבונה. און היות די ברייתא ברענגט די פאל פון מחשבת פיגול מקטיר צו זיין א קומץ, מוז זיין ס'גייט נישט אזוי ווי רבי אלעזר. גמרא ניין ס'איז דא א פאל ווי ס'איז נישטא קיין לבונה. בקומץ דמנחת חוטא וואס דארט איז נישטא קיין לבונה קען עס אויך שטימען אזוי ווי רבי אלעזר. פרעגט די גמרא ואיכפל תנא לאשמועינן קומץ דמנחת חוטא, ער געבט מיך א גאנצע אריכות נאר פאר איין פארווארפענע פאל פון א קומץ פון א חוטא וואס דארט איז נישטא קיין לבונה, זאגט די גמרא אין, און כ'וועל דיך prove ן ווייל וכן כי אתא רב דימי, רב דימי קומט פון ארץ ישראל, אמר רבי אלעזר האט ער נאכגעזאגט נאמען פון רבי אלעזר קומץ דמנחת חוטא היא, ורבי אלעזר יא ס'שטימט אזוי ווי רבי אלעזר, יא פרעגסט מיך א קשיא א גאנצע משנה נאר פאר רבי אלעזר, yes there is קלאר אזוי געלערנט אז ס'איז דווקא פאר א מנחת חוטא. so מ'רעדט וועגן שיריים, אין בעלז איז געווען א חסיד געהייסן רבי שלמה זלמן גוטמאן, מ'האט אים גערופן רבי שלמה זלמן טאלטשעווער, געקומען פון טאלטשעווע, אזוי האט מען גערופן, ער איז געווען א חסיד ביי רבי יששכר בער פון בעלז, ער האט געהאט א גרויסע משפחה, זין און טעכטער, ער זאל אריינגיין מיט א קוויטל צום בעלזער רב, פרעגט ער אים פארוואס שרייבסטו נישט זאלסט געהאלפן ווערן מיט א בן זכר, קוקט אן דער רבי מיט אפאר אויגן האט דאך א גרויסע משפחה, איך ווייס נישט וואס הייסט דעמאלטס א גרויסע משפחה, צו 17 צו 18 צו 9 צו 10, multiple and fruitful, correct, thank you for helping out, אבער די בעלזער רב האט עס נאכאמאל איבערגעזאגט, פארוואס נישט אריינגעשריבן זאלסט געהאלפן ווערן מיט א בן זכר, גיי ארויס צום גבאי שרייב עס אריין, די קוויטל קומט צוריק אריין, ערלעדיגט, דער רבי הייסט, קומט אריין, קומט אריין מיטן קוויטל צוגעשריבן, און sure enough, 9 months later איז ער געהאלפן געווארן מיט א בן זכר. נאך די מלחמה, נאך די מלחמה, צווייטע וועלט מלחמה, איז כמעט נישט איבערגעבליבן קיין דורות, דאס הייסט ער געהאט אייניקלעך פון די, אבער נישט קיין פרומע, פון די, נאר פון דעם זון, כמעט נאר פון דעם זון איז געבליבן די כשר'ע דורות. האט שפעטער פארשטאנען וואס ער האט געמיינט, ער זאל בעטן פאר כשר'ע, מען זאל פארשטיין ער זאל געהאלפן ווערן מיט א בן זכר. די גמרא זאגט אזוי אין יבמות דף ס"ב עמוד ב', פסק'נט אזוי אין הלכה אין שלחן ערוך, אז אפילו מי שהיו לו בנים האט געהאט קינדער ווען ער געווען יונג, זאל האבן קינדער אפילו ווען ער איז אלט, ווייל דו ווייסט נישט איזה מהן יכשר, זאגט די גמרא. די גמרא אין בבא בתרא צדיק א' שטייט, דער וואס יא, די גמרא אין בבא צדיק, בבא בתרא צדיק א' עמוד א' שטייט, אז בועז האט געהאט 30 זין און 30 טעכטער, און מיט דעם אלעם האט ער חתונה געהאט מיט רות, און ער האט געהאט עובד מיט אים, און די גמרא דערציילט, אלע קינדער זענען געשטארבן בחייו, ס'איז נאר איבערגעבליבן עובד ממנו, וואס פון דעם איז ארויפגעקומען מלכות בית דוד. דוד שמיל האט געזאגט אז זיין זיידע ר' פנחס ליפשיץ, זיין מאמע, זיין מאמע'ס זיידע, האט אויך געהאט א פילע משפחה, זיין ווייב איז שוין געווען אין די פערציגערס, איז זי טראגעדיג געווארן נאכאמאל, ער האט געזאגט עס איז געווען אזא חידוש דעמאלטס אז די טעכטער האבן נישט געוואלט walk ן מיט די מאמע אין די גאס, they didn't feel comfortable צו walk ן מיט איר, was a weird זאך, למעשה פון אלע קינדער איז גארנישט איבערגעבליבן חוץ פון דעם. חוץ פון דעם קינד די דורות מ'קען נישט וויסן, דארף מען טון וואס מ'דארף טון. anyway, דער וואס האט א שאלה, ס'דא רבנים וואס פסק'נען די שאלות. so רבא, רבא האט געזאגט עמוד א' אז די פסול פון חסרון, ס'פעלט, איז lighter פון די פסול פון יוצא. אפילו רבי אלעזר וואס האלט אז זריקה גייט נישט העלפן פאר יוצא לגבי פיגול און מעילה, עט מודה זיין אז די קומץ וועט העלפן פאר שיריים וואס פעלט לגבי דיע זאכן. פירט אויס די גמרא, הא דאמר רבא לאו מילתא היא דאמרי, וואס איך האב געזאגט איז נישט ריכטיג, די מקטיר זיין די קומץ באמת העלפט נישט פאר שיריים וואס פעלן, זיי זענען נישט קובע, זיי ווערן נישט נקבע דורך דעם ביי פיגול און זיי גייען אויך נישט ארויס פון דיני מעילה לויט יעדע איינער, פארוואס? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין ספרא, די פסוק רעדט דארטן לגבי די 12 חלות פון די לחם הפנים, והיתה לאהרן ולבניו ואכלו, זיי זאלן עסן די ברויט, כי קודש קדשים היא לו. now די ווארט היא לכאורה איז איבריג. קומט עס מיר צו לאזן הערן אז אלע חלות זענען considered אזוי ווי איין גרויסע ברויט, איין דין, זיי זענען מעכב איינע אויפן צווייטן. שאם נפרסו אחת מחלותיה, אויב האט זיך צובראכן איין חלה און ס'פעלט א שטיקל, כולם פסולות זענען זיי אלע, אלע אנדערע 11 זענען אויכעט פסול און מ'דארף עס פארברענען. פון די ברייתא זעט מען דווקא ביי א פאל ווי מ'האט צובראכן די חלות, דעמאלס איז די דין אז אלע זענען פסול. הא יצאת, אויב איינער פון די חלות זענען ארויס פון די עזרה, even though די number 12 וואס איז ארויסגעגאנגען איז אסור, איז פסול, אבער הנהו דאיכא גואי, די אנדערע 11 וואס זענען געבליבן אינעווייניג כשרה זענען כשר, איז גייען בלייבן כשר און מ'קען עס עסן, ווייל זיי ווערט געדינט, די דין ווערט גערעכנט אפילו לגבי די חלק וואס איז געווארן פסול אז מ'האט געטון די עבודה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און ממילא אלע אנדערע גייען זיין כשר. ווייל מאן שמעת ליה, ווער איז דער תנא וואס האלט, דאמר זריקה, די שפריצן די בלוט, וואס דאס איז א עבודה וואס איז פאראלעל צו די לבונה לגבי די שלחן, מועלת ליוצא צו באשטימען פאר פיגול און עס ארויסנעמען מידי מעילה, even though ס'איז אסור באכילה, ר' עקיבא, עס גייט אזוי ווי ר' עקיבא אונז האבן געהאט סוף עמוד א', ווייל לכאורה די טענה פון די ברייתא גייט לשיטתו, ממילא קומט אויס פון די ווערטער אז מקטיר זיין די בזיכים גייט העלפן פאר די לחם וואס איז ארויס פון די עזרה כדי ס'זאל ווערן כשר די חלות וואס זענען געבליבן אינעווייניג, וקאמר, מיט דעם אלעם האט די תנא געזאגט נפסרו, איינע פון די חלות איז געווארן צובראכן און ס'פעלט, לא, גייט די הקטרה נישט העלפן מתיר צו זיין די אנדערע חלות. זעהן מיר אז די פסול פון חסרון איז ערגער ווי די פסול פון יוצא, פארדעם איז יעדער איינער מודה אז די הקטרה גייט נישט העלפן פאר די פסול פון חסרון, opposite פון וואס רבא האט געזאגט ביז יעצט, זעהן מיר אז רבא לערנט אזוי ווי רבינא אז אפילו אין שיטת רבי עקיבא אז אויב פעלט אפילו אביסל איז עס פסול און מקטיר זיין די קומץ גייט נישט אוועקנעמען די דין מעילה פון דעם. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט איך פארשטיי נישט, מי קתני שטייט דען אין די ברייתא הא יצאת אז אויב ס'איז ארויסגעגאנגען איינע פון די חלות און זענען די אנדערע כשר, וואס דו ווילסט ברענגען א ראיה פון דעם אז די תנא פון די ברייתא האלט אזוי ווי רבי עקיבא? דו קענסט האסט נאר מדייק געווען פון די ברייתא, די ברייתא האט אנגעכאפט א לשון פון פסול פון חסרון און נישט קיין צווייטע פסול. דילמא קען זיין מ'קען מדייק זיין דווקא ביי א פאל ווען ס'איז צובראכן געווארן איינע פון די חלות דעמאלסט איז די דין אז אלע זענען פסול, הא לטמאת, אבער אויב איז איינס געווארן טמא, הנך די ריינע כשרות גייען זיין כשר באכילה. מאי טעמא פארוואס טאקע? ווייל דמרצה ציץ, די ציץ איז מרצה אויף קרבנות וואס זענען טמא געווארן און ממילא מקטיר זיין די בזיכים רעדט וועגן אלע 12 חלות, אבל יצאת ווען ס'איז ארויסגעגאנגען פון די עזרה לא גייען די אנדערע נישט זיין כשר, ווייל די ציץ איז נישט מרצה אויף anything else חוץ פון טומאה, אויף חסרון איז די ציץ נישט מרצה. אויב אזוי גייט די הקטרה נישט העלפן פאר די חלה וואס איז ארויסגעגאנגען, אויב אזוי האסט קענסטו נישט מקטיר זיין אויף די צוועל האט נישט מקטיר געווען אויף די 12 חלות. יעצט אויב גייסטו אזוי לערנען פשט אין די ברייתא גייט אויסקומען ווי רבי אליעזר, ס'גייט אזוי ווי רבי אליעזר וואס דינגט זיך מיט רבי עקיבא, דאמר וואס ער זאגט אין זריקה מועלת ליוצא, שפריצן אינעווייניג גייט נישט העלפן פאר די פאר א זאך וואס איז ארויסגעגאנגען, ובדין הוא דאיבעי ליה למיתנא נמי באמת וואלט געדארפט שטיין אין די ברייתא יצאת צוזאמען מיט די חלה וואס איז צובראכן געווארן, ביי ביידע פעלער זענען די חלות געווארן פסול. והאי דקתני נפרסו פארוואס דען האט ער אנגעכאפט נאר די פאל פון נפרסו? הא קא משמע לן ער לאזט מיך הערן דאפילו נפרסו אפילו אויב איינע פון די חלות זענען צובראכן געווארן דאיתיה בפנים ס'איז עס נאך אלץ אינעווייניג אזוי ווי די אנדערע חלות אין די עזרה ס'איז נאך אלץ אויף די right location לא מהניא ליה וועט נישט העלפן די הקטרה מתיר צו זיין די rest און זיכער אויב איינס איז ארויסגעגאנגען פון די עזרה וואס דעמאלטס גייט הקטרה זיכער נישט האבן א connection און העלפן אויף דעם. אויב אזוי קען איך יעצט זאגן אז וואס די ברייתא זאגט אז מקטיר זיין וועט נישט העלפן פאר די חלה וואס איז געווארן צובראכן, דאס גייט דווקא אזוי ווי רבי אליעזר. אבל רבי עקיבא, אבער לויט רבי עקיבא דאמר זריקה מועלת ליוצא אז שפריצן קען העלפן אפילו פאר עפעס וואס איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן, קען זיין אפילו חסרון נמי מהניא ליה הקטרה וועט אויך העלפן אויף דעם. קומט אויס מסקנת הגמרא בלייבט אז אביי האלט אביי אז אין הכי נמי לויט רבי אליעזר וואס האלט זריקה איז כשר זריקה איז כשרה עט נישט העלפן פאר פלייש וואס איז געווארן פסול עט ער האלטן די זעלבע זאך נמ ד ביי מקטיר זיין די קומץ כשרה עט נישט העלפן אויף שיריים וואס פעלט ארויסנעמען מידי מעילה לויט רבי עקיבא וואס האלט אז זריקה העלפט אויף פלייש וואס איז געווארן פסול קען זיין ער האלט אזוי אפילו ביי א קומץ וואס מען האט מקטיר געווען בכשרות זאל ארבעטן אויף די שיריים וואס פעלט. Now if anybody feels overwhelmed מיט די גמרא, just look עמוד א', עטס זעהן ווי רשי ברענגט צו פון זיין אייניקל און זיין איידעם, דקדוק שפירשו הרב ר' מאיר והרב שמואל בנו, דאס איז רשי'ס איידעם און אייניקל, און זיי האבן א גאנצע לאנגע ביאור וואס האט אונז געגעבן א קערצער עמוד אויף עמוד א', על כל פנים it was difficult for them as well, און ממילא don't feel offended אויב ס'איז דיר אנגעקומען שווער. ווערט אביסעלע לייכטער. So אין די משנה איז געשטאנען. ווען מ'האט אינזין געהאט צוויי מחשבות אויף א האלבע זית צו פסל'ען די קרבן, יא מ'איז געשטאנען ס'איז פסול אבער ס'איז נישטא קיין איסור כרת, כרת איז נאר ביי א pure פיגול. נאר די משנה זאגט אונז נאך פארשידענע מחשבות וואס קענען זיך נישט מצרף זיין אראל. טאמער האט ער געמאכט די קמיצה מיטן חשבון מיט א מחשבה לאכול כחצי זית און להקטיר כחצי זית, ער גייט עסן בעיסה א האלבע זית פון די שיריים און מקטיר זיין בעיסה א האלבע זית פון די קמיצה, even though ס'איז די זעלבע סארט מחשבה, למשל ער גייט ביידע עסן חוץ לזמנן אדער ביידע חוץ למקומן איז די קרבן כשר, שאין אכילה והקטרה מצטרפין, מ'קען נישט צוזאמען נעמען א זאך וואס באלאנגט פארן באשעפער און א זאך וואס באלאנגט פארן מענטש צוזאמען כדי צו קענען פסל'ן די קרבן. ס'איז די הייליגע גמרא. טעם מיט די reason, די איינציגסטע reason פארוואס די מחשבות קענען זיך נישט מצרף זיין, ווייל איין מחשבה לגבי די שיריים איז לאכול, איז ראוי פארן מענטש צו עסן, און די צווייטע מחשבה לגבי די קומץ וואס איז פארן אייבערשטן איז להקטיר, ס'איז צוויי אנדערע בחינות. אבער הא טאמער לאכול, טאמער ביידע וואלטן געווען מיט א מחשבה צו עסן, אפילו אויב די מחשבות זענען געווען לגבי אזעלכע סארט זאכן פון די משנה, שיריים און קומץ, לאכול ולאכול, צו עסן א האלבע זית פון די שיריים מנחה און צו עסן א האלבע זית פון די קומץ, דבר שאין דרכו לאכול, ס'איז א זאך וואס מ'דארף עס מקטיר זיין אויפן מזבח. די גמרא שמועסט אויס, די גמרא איז elaborate, לאמיר זען. אבער ולאכול דבר שאין דרכו לאכול מצטרף וואלט מען לכאורה יא געקענט מצרף זיין צו פסל'ען די מנחה. פרעגט די גמרא והא קתני רישא, אונז האבן געלערנט ביי די צווייטע פאל פון די פריערדיגע משנה זה הכלל כל הקומץ לאכול דבר שדרכו לאכול ולהקטיר דבר שדרכו להקטיר חוץ למקומו איז פסול חוץ לזמנו איז פיגול קומט אויס דבר שדרכו לאכול אין, דווקא אויב האט אינזין געהאט א זאך וואס איז די דרך צו עסן, גייט טאקע ווערן פסול, אבער שאין דרכו לאכול, אויב האט אינזין געהאט זיין מחשבה אויף די קמיצה וואס געווענליך עסט מען נישט, לא גייט עס נישט ווערן פסול. לכאורה די צוויי משנה'ס זענען זיך סותר איינס פארן צווייטן. so מאן תנא, ווער איז די תנא פון אונזער משנה וואס דינגט זיך אויף די פריערדיגע משנה אז א מחשבה צו עסן קמיצה מארגן אדער חוץ למקומו גייט זיין א מחשבה צו פסל'ן? go ahead. ס'איז, מ'רעדט דאך וועגן אכילה און הקטרה. ס'האסט א סתירה צווישן די צוויי משנה'ס. די reason פארוואס איינס איז געווען לאכול און להקטיר איז משמע אבער הוא לאכול ולאכול, טאמער ער גייט ביידע עסן. לאכול ולהקטיר מיינט ער גייט, איינס גייט ער עסן חוץ לזמנו, ולהקטיר איינס גייט ער מקטיר זיין חוץ לזמנו. איז משמע אויב גייט ער עסן ביידע, אפילו ס'דארף צו ווערן מוקטר, אבער אויב ער גייט עסן ביידע וואלט זיך עס יא מצרף זיין, מצרף געווען, ווייל ער גייט physically עס עסן. אה, דאס איז נישט געוועזן די שטייגער איז געוועזן צו עסן. נישט קיין חילוק, אזוי אזוי איז משמע אז אז מ'וואלט געווען חי. פרעגט ער אין די פריערדיגע משנה איז משמע משמע אנדערש. אמר רב ירמי' הא מני ווייסטו וועם די משנה גייט? רבי אליעזר עס גייט אזוי ווי רבי אליעזר דאמר וואס רבי אליעזר זאגט מחשבין מאכילת אדם לאכילת מזבח ביידע זענען עסן, איינס איז humans און איינס איז כביכול די אייבערשטער, ממילא קען מען עס יא מצרף זיין, און מאכילת מזבח לאכילת אדם ס'נישט קיין פראבלעם מ'קען צוזאמען לייגן די צוויי שיעורים. דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה אנהייב פרק ג' דף יז עמוד א', הקומץ את המנחה לאכול דבר שאין דרכו לאכול, די קמיצה, ולהקטיר דבר שאין דרכו להקטיר, למשל די שיריים וואס די מענטש וואלט געדארפט עסן, כשר ווייל אזא מחשבה גייט נישט פסל'ן, ור' אליעזר פוסל, ר' אליעזר פסל'ט אפילו ס'איז אין דרכו בכך, גייט מען יא זיין חי, גייט מען זיין פסול. קומט אויס אונזער משנה גייט אזוי ווי רבי אליעזר, די פריערדיגע משנה גייט אזוי ווי די חכמים און תנא קמא וואס דינגען זיך מיט רבי אליעזר. אביי אמר איך האב א צווייטע תירוץ, אפילו טעם מען קען אפילו זאגן אז אונזער משנה איז similar צו די פריערדיגע משנה רבנן וואס האלטן אז א מחשבה קען נאר ארבעטן ביי א זאך וואס איז דרכו בכך, טאמער ס'איז קמיצה איז עס פאר די פאר די מזבח, דאמאלס קענסטו נאר מצרף זיין קמיצה, טאמער ס'איז שיריים קענסטו מצרף זיין שיריים. אבער לא תימא זאלסט נישט זאגן אז פון דעם וואס האבן געלערנט לאכול כחצי זית להקטיר כחצי זית זאל מען ארויסנעמען הא לאכול ולאכול צו עסן א האלבע זית פון שיריים און א האלבע זית פון די קמיצה דבר שאין דרכו לאכול זאלן זיך מצרף זיין די צוויי זאכן אזוי ווי רבי אליעזר וואס האלט אזוי אלא אימא זיי מדייק פון די משנה דווקא המחשבה לאכול כחצי זית להקטיר כחצי זית דעמאלס זענען זיי זיך נישט מצרף הא לאכול אבער צו עסן א האלבע זית פון די מנחה חוץ לזמנה ולאכול צו עסן נאך א האלבע זית חוץ למקומה דבר שדרכו לאכול, פון ביידע זענען פון שיריים זענען זיי זיך יא מצרף, ס'איז נישטא קיין כרת, אבער זיי גייען זיך מצרף זיין. אבער אויב האט אינזין געהאט ביי א דבר שאין דרכו, אין הכי נמי די קרבן וועט נישט זיין פסול, אזוי ווי די תנא קמא האלט וואס דינגט זיך אויף ר' אליעזר אז אויף אזא אופן קען מען נישט מצרף זיין. ומאי קא משמע לן לכאורה וואס איז די חידוש ובהדיא קתני לה, דאס שטייט שוין מפרש אין סוף פון די משנה, ס'שטייט דארטן לאכול כזית בחוץ וכזית למחר, אדער כזית למחר כזית בחוץ, כחצי זית בחוץ, וכחצי זית למחר, כחצי זית למחר, כחצי זית בחוץ, ביי די אלע פעלער איז פסול ואין בו כרת. אויב אזוי, דאס איז exactly וואס אביי האט געזאגט, וואס האסטו דא מחדש געווען? הא תו למה לי? וואס דארף, וואס האט די משנה דא געדארפט צולייגן נאך א דין אכילה און הקטרה אז זיי זענען זיך נישט מצרף, לכאורה איז עס א איבריגע דין. זאגט די גמרא, די גמרא איז מסביר די קשיא, אי לאכול ולאכול דבר שאין דרכו לאכול, קא משמע לן דמצטרף און ער וויל אונז לאזן הערן אז עס איז זיך יא מצרף, אויב האט אינזין געהאט צו עסן א האלבע זית פון שיריים, צו עסן נאך א האלבע זית פון א זאך וואס איז נישט עומד לאכילה למשל די קמיצה, וואס די צוויי מחשבות זענען זיך מצרף צו א כזית צו פסל'ן די קרבן, דאס איז נישט ריכטיג לויט אביי ווייל מרישא שמעת מינה, איך זעה דאס שוין פון די פריערדיגע רישא, זה הכלל, לאכול דבר שדרכו לאכול אז די מחשבות קענען זיך נישט מצרף זיין אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן. אי לאכול ולהקטיר, אויב וועסטו זאגן די משנה וויל אונז לאזן הערן די דין וואס שטייט בפירוש אז מחשבות אכילה קען זיך נישט מצרף זיין צו מחשבות הקטרה צו פסל'ן די קרבן, ס'איז אויך נישטא קיין חידוש ווייל מדייקא דרישא שמעת מינה, אונז זעהן מיר שוין פון די רישא פון די דיוק פון די פריערדיגע משנה, אונז האבן געוויזן proof אז די מחשבה צו עסן א זאך וואס נישט עומד לאכילה איז נישט קיין מחשבה צו פסל'ן, און קלארער אין דעם איז דער וואס וויל עסן א האלבע זית שיריים וואס איז דרכו לאכול, און צו עסן נאך א האלבע זית פון די קומץ וואס איז אין דרכו לאכול, זענען די צוויי מחשבות נישט מצרף צו פסל'ן די מנחה. אויב אזוי, היות אונז האבן שוין געלערנט אז די מחשבות אכילה און הקטרה זענען נישט מצרף, השתא השתא, יעצט קען מען מאכן א קל וחומר ומה לאכול ולאכול, דבר שאין דרכו לאכול, אויב ער וויל עסן א זאך וואס איז דרכו לאכול, און צו עסן נאך א האלבע זית וואס איז נישט דרכו לאכול ווייל ס'דארף גיין אויף די מזבח, even though ער האט אינזין געהאט ביי ביידע א מחשבת אכילה. אמרת האסטו געזאגט לא מצרף מען קען עס נישט מצרף זיין ווייל איינע פון די מחשבות איז פון די קמיצה וואס נישט ראוי לאכילה. אויב אזוי לאכול פון די שיריים און להקטיר פון די קומץ מיבעיא גייסט מיר זאגן דאס איז א שאלה וואס מ'האט געדארפט האבן לכאורה האט מען דאס שוין געקענט איך ווייס אליינס אז מ'קען דאס נישט מצרף זיין so די דין וואס שטייט אין די סיפא דארף איך בכלל נישט האבן לויט אביי נישט פאר די יקום וואס איך לערן ארויס פון דעם און אויך נישט לגופו וואס האט מען דא מחדש געווען? זאגט די גמרא אין ס'איז נאך אלץ דא א חידוש לאכול ולהקטיר איצטריכא ליה די תנא האט אונז געדארפט זאגן די גוף הדין אז א מחשבה צו עסן א מחשבה פון מקטיר זיין זענען זיך נישט מצרף משלים צו זיין די כזית צו פסל'ען די קרבן, ווייל even though אונז האבן שוין מדייק געווען פון די משנה, פון די פריערדיגע משנה, אז די מחשבה צו עסן א האלבע זית פון די קמיצה איז זיך נישט מצרף צו חצי זית פון די שיריים, וואלט איך נאך אלץ נישט געוואוסט אז א מחשבה פון אכילת שיריים, מחשבה פון מקטיר זיין די קומץ, קען זיך נישט מצרף זיין, ווייל סלקא דעתך אמינא, ס'וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן, התם הוא, דווקא דארט ווען ער האט אינזין געהאט צו עסן צוויי כזיתים פון די שיריים און נאך א כזית, א האלבע זית פון די שיריים און נאך א האלבע זית פון די קומץ, דעמאלס איז נישט די מחשבה מצרף, ווייל דלא כי אורחיה קא מחשב, ער רעכנט ער טראכט פון א וועג צו עסן קמיצה וואס איז אינו עומד לאכילה, איך פארשטיי דאס פארשטיי איך אז ס'איז נאך נישט מצרף, אבל הכא דא ווען ער וויל עסן ביידע, ער גייט עסן א האלבע כזית פון די שיריים און מקטיר זיין א האלבע זית פון די קומץ, each פון זיי איז די official וועג, די עסן די שיריים איז נארמאל, די מקטיר זיין די קמיצה איז אויכעט נארמאל, די והאי כי אורחיה קא מחשב ובהאי כי אורחיה קא מחשב, איינמאל לצרף זאל זיך יא מצרף זיין, קא משמע לן לאט דיך נישט שטערן, ניין, אפילו אויף די אופן איז זיך אויך נישט מצרף, הדרן עלך כל המנחות, הדרן עלך כל המנחות, הדרן עלך כל המנחות. מיר האבן גערעדט וועגן א זאך וואס איז דרכו בכך אדער אין דרכו בכך, אין די קונטרס תקנך ויאמרו לך ברענגט ער דארטן פון א אנטווערפענער איד האט דערציילט, ער איז געווען א חתן, זיין חבר איז געווען א חתן, איז אריינגעגאנגען צו רבי יענקעלע אנהייב ווען ער איז געווארן רבי, ער זאל אים געבן עפעס א הדרכה פאר די חתונה. האט ער פארשטאנען, so רבי יענקל האט אים געבעטן זעץ דיך אוועק, האט ער פארשטאנען גייט מיר יעצט געבן דא א ערנסטע דרשה עפעס וועגן קדושה, טהרה, פארשידענע מדריגות, האט רבי יענקל געזאגט אמאל קומט מען אהיים ביינאכט און די עסן איז נאכנישט גרייט, אמאל איז די הויז נישט מסודר, איז די מהלך מען נעמט זיך שנעל אין די הענט אריין און מען איז מסדר די פלאץ, מען גרייט צו supper פאר זיך, פאר די ווייב, און זאג נישט קיין ווארט, זאג נישט קיין איבעריגע ווארט, נאר טו וואס מען דארף טון. די וויכטיגסטע זאך זאגט ער אז נאכן ענדיגן די עסן זאלסטו אויך clean ען די טעפ, לייג עס צוריק, נישט אז דו ענדיגסט עס clean ען, לייג עס צוריק אריין אין שאנק וואו ס'באלאנגט. האט רבי יענקעלע געענטפערט, צוגעענדיגט, אז טאמער עסט דיך אזוי פירן, עסט האבן הצלחה אין אלעס, אין לימוד, אין פרנסה, נחת פון די קינדער, ס'איז א סגולה פאר אלע זאכן. איינער קען טראכטן, ס'איז שלא כדרכו, איך קען נישט עוסק זיין אין דיע זאכן, זאלסטו וויסן ס'איז נישט ריכטיג, נאר ענדיג צו, טו וואס מען דארף טון, אלעס וועט זיין גרייט, אלעס איז, ווען מען קומט צו שלום בית איז אלעס אויפן טיש, on that note לאמיר דאנקען ר' קלמן ענגלברעג פאר אפשטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.